Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi ya sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-sadisu, yang keenam, tartibuhu. Nah, tartib. Ya lah, muha dua tangan, rambut dua batis. Kada kawa dibaling-paling tu. Kama dzakara fil minal bid'ah bi ghaslil wajhi, sebagaimana yang sudah menyebutkan musannif dari permulaan sampai dengan membasuh wajah, summal yadain, dua tangan, summa ra'si, summa rijlain lil ittiba. Kaitu sudah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Napa lagi? Kama fi hadisi Muslim, sebagaimana yang terdapat dalam hadis Muslim. Sudah, bismillah. Wa ghairuhu, wa ghairihi, dan selain hadis Muslim. Falau ightasala. Nah, tolak. Falau ightasala, seandainya mandi, siapa nang mandi? Muhdisun, yang berhadas mandi di situ. Biniyatil wudu, dengan niat wudu. Nah, jadi urang bahadas tu mandi, tapi ketika mandi baniatnya bahadas tu batal wudu, baniat nawaitu raf'al hadas asghar fardhan lillahi ta'ala. Nah, dintah. Sebagai ganti daripada wudu. Kalau dengan bahwa ghatasa atau menyelam dan ia bagana bertahan dalam banyu tadi. Bertahan, bertahan di situ kadar tartib jelas, sekedar bertartib. Kaya apa, basuh muha, dua tangan, rambut, dua batis. Biar kada dikucak-kucaknya, menyelam haja. Sah lahul wudu. Nah, sahlah bagi orang yang berhadas tadi berwudu. Menyelam, sekira menyelam singkat, basuh muha, dua tangan, rambut, dua batis. Nah, sudahlah. Wa illa, ay wa in lam yumkin taqdirut tartib, seandainya kada mungkin oleh memperkirakan bertartib fihi pada itu mandi tadi. Bi an ghatisa, dengan bahwasanya ghatasa, menyelam. Tapi wa kharaja fil hal min ghairi nafsin, dan langsung sekaligus tanpa ada bertahan. Langsung kaya mencucuk gitu. Nah, kaya apa hukum? Fala yasihhu lahu wudu. Oh, kada sah baginya itu berwudu. Nah, berarti tetap kada sah bertartib lah. Bes. Tapi qultu, ujar Imam Nawawi, al-asah, nang paling sahih, betul. Napa? As-sihhah bila muktsin. Sah ja, walaupun kada bertahan. Hah? Ini nang paling kuat pendapatnya, imbah benyalam langsung naik. Sah menurut Imam Nawawi. Wallahu a'lam. Kenapa? Li'annal ghusla yakfi lil hadatsil akbar fal asghar aula. Ini alasan Nawawi. Karena jar sidin mandi ngitu lawas ka satumat kabila terangkat sudah hadas besar, hadas kecil maginnya ai. Nah, dinto. Wa qila la yasihhu fil muksi aidan. Satu qil madangan kada sah ja pada bertahan jua, walaupun bagana benyalam dalam itu bertahan, kada sah jua wudunya. Karena kadada tartib, li'anna tartib fi taqdiriyun la tahqiqi, karena tartib nang urang benyalam nitu tartibnya hanya takdir. Kan perkiraan aja dipadu takdirakannya, kada hakikat. Cak hakikat bujur basuh muha, banyalam matai, tapi menggusuk muha, menggusuk tangan, menggusuk rambut, seperti sah am gitu. Nah, ada tertib tahkiknya. Bis. Jadi intinya sah sudah ampun Nawawi aja. Nang nyaman, mana kuat lah, mana nyaman jua. Bes. Wa sunanuhu, dan sunat-sunatnya itu wudu. As-siwaku, basiwak. Basiwak. Sikat gigi sama aja. Ardan, lebarnya, li hadis, jiat lebar di li hadisin, laula an asyukka ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu'in. Ay amri ijabin. Seandainya tidak musyakkat atas umatku, niscaya kuwajibkan umatku itu bersiwak setiap berwudu. Perintahnya itu wajib imai. Tapi lau ngan lau an asyukka musyakkat. Lalu di situ istisna nakit tali lah, natijahnya di situ nakit mukaddamnya. Nah, apa nakit mukaddamnya? Natijah nakit nang terdahulunya. Ai bi an syakka ala ummati. Nah, di situ la amartum la ajabtum ai lam ujibhum. Nah, di situ ada kuwajibkan mereka itu bisiwaki. Pas ini dulu kita nyusun ke dia, nyusun ke dia aja. Ai, ai, ai. Padahal kada baik. Jadi kawanku tuh kan ada orang pintar, cerdas. Inya tuh kada mengerti mantik, bener. Seandainya aja kayak ini nah. Seandainya si Zaid ke pasar, maka aku kumuliakan. Amun kada ke pasar, kada kumuliakan. Simpel, kada perlu menyusun ke dia jadinya. Itu jawab pian, pian menyusun ke dia. Cuman dalam istilah Arab tuh kadiah pian menyusun rangkaian lo jalan kayak itu. Nah itulah kadiah aja kok. Ah, amun kayak itu aja nyaman rangkaianku aja pada kadiah nang. Hah, pemantik itu jar, paham aja kok jadinya. Rawahu Ibnu Huzaimah wa ghairuhu hadisu in as apa tuh? In istaktum fastaku ardan. Jikalau kalian itu bersiwak, maka bersiwaklah menjihat lebar, lebar. Nah, lebar mulai kanan ka kiwa, mulai kanan ka kiwa. Bawah dintu pulang mulai kanan ka kiwa. Ya, kita berputar nah dintu ya kala. Berputar. Kayak menyalingar tuh, Pak. Wau lawan mamanya katulak, Hep. Lawan mamanya, ipina tutup Indomaret teh. Indomaret kah Alfamaret kita? Hah? Indo, Indo kah? Alfa kah? Fatihah pulang. Nah, jaka wau nih. Kabus ke sini teh. Gudai pang aja sudah gudai. Bismillah. Wal, mana tadi? Rawahu Abu Daud fi marasilih. Wal muradu ardul asnan. Dikana lebar itu lebar ngapa? Lebar gigi. Nah. Qala fir raudhah kuriha karraha jama'atu min ashabina al istiyak taulan li annahu yajrahul litsah. Itu mat. Nah, taulan tuh jurut ke bawah. Besiwak itu bisa merusak di gusi. Nah, merusak gusi. Ya kala tahantup gusi lamun turun naik atas ke bawah itu. Nah. Tahantup gusi. Makruh ujar satu jamaah. Yajrihu, li'annahu yajrahul litsah. Nah, besiwaknya itu dengan apa sunat wudu? Bikulli khasyinin, dengan setiap yang khasyin ini apa, yang kasat lah. Lihusulil maksud bih. Kenapa? Karena hasil yang dimaksud bihi dengan itu nang kasat tadi. Li khilaf zahirin khilafan li Ibni Hajar. Wa in kana al wajhu al wajhi ma'ahu kama marra wa kalamu syuyukhiku na'am yughtafaru damu litsatih lil masyaqqah. Haji sirin lah. Kalaunya berdarah jua gusi tadi lantaran bersiwak itu diampuni aja darahnya tadi karena itu masyakkat. Biasa kalau bahari lawan kayu lah, kayu ot itu nah, kayu siwak tuh kan karas ujungnya tuh, wahini ada sikat sudah kalau permukaannya tuh nah, kada kasat-kasat tapi kada karas gitu. Wa aulahu al arak, nang lebih aula arak. Nah, arak tuh ngapa ai? Tsumma jaridun nakhl, kemudian pelapah kurma, tsumma zaitun, kemudian kayu zaitun, tsumma dzuri hintib, kemudian menggunakan kayu yang mempunyai wangi. Ikam kayu arak ni gin kada sing basuhan bebau naga jua. Ya kalo? Summa ma la rihalah, kemudian kayu nang kada sing bauan. Wa ratbu kulli nau'in aula min yabisih. Nah, nang di atas tadi, mau kayu arak, mau kayu kurma, zaitun, atau kayu bebangkih apapun, nang basah itu lebih aula ketimbang kering. Jadi bagus basah. Summal munadda bil ma, kemudian nang dicelup dengan air. Summa binahwi ma'il wardi, kemudian dengan air mawar. Summa birrik, dibasahi dengan apa tuh? Air liur. Summal munadda birrik, kemudian nang dibasahi, diperciki dengan liur, minal arak, dengan kayu arak, aula min ratbil jarid, daripada basahnya pelapah kurma. Nah, titik. Wa yusannu ay yabla'a riqah. Disunatkan orang bersiwak itu menelan liurnya awwala marratin, awal bersiwak. Nah, jadi siwak itu diandak di muntung, kucup siwaknya, telan. Nah, itu penarang hati jar urang bahari lah. Wa yukrahu bi'audil marasin lima qila innahu yurisul jazam. Nah, tapi mayung kayu marasin itu jangan dijupan lah, karena mewaris apa? Penyakit sopak. Imbah tuntung basiwak ditelan makruh jua. Jadi sebelum basiwak. Qala Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, kuntu ajtani li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam siwakan min arak. Ya kalo, min arakin, kayu arak, lain arak-arak nang arak nang minum khamar tu lain lah. Jadi jar Ibnu Mas'ud, saya pernah, oh saya, aku pernah memetikkan Rasulullah itu siwak daripada kayu arak, kan kayu arak jua. Rawi Ibnu Hibban. La as, atap ke mana? Sunanu asiwaku ardan bikulli khashinin la asbu'ihi, kada sah siwak itu menggunakan jari-jarinya. Jari inya, jari inya, kada boleh jadi seorang. Fil asah, menurut pendapat nang paling sahih. Tapi amun jadi kawan bisa, mun hakun. Nah, kawan itu limbai-limbai tangan, pina parai tangan mah teh. Rajin main bakatik HP, main game. Ini kada jua pina parai. Diambil aja nah, kusukakannya. Sah. Alah, sah. Tapi kami tarila pang lo. Kama qalahu fid daqa, mana? Wasani, pendapat nang kedua lawan jari seorang tu yakfi. Nah, berarti khilaful asah sah, sahih. Nah, boleh aja lawan jari seorang. Sahih masih sahih nih mah. Nya masih sahih itu boleh disampaikan selama jangan dhaif lah. Nah, boleh. Waqtarahu fi syarhil muhadzab, memilih oleh Imam Nawawi akan bersiwak lawan nang kaul kedua ini dalam kitab Syarah Muhadzab li husul maksud bih, karena hasil aja maksud kan tujuan bersiwak tuh apa? Tujuannya membersihkan gigi. Lah. Wa yakfi bi asbu'i ghairihi qat'an jazman bila khilafin. Dan sah bersiwak itu menggunakan jari orang lain tanpa ada khilaf besai. Barang ai besai jari siapakah? Handak kasar lagi kan jari telunjuk betis. Ya kalau urang bakadal tuh. Nyata kasarnya itu. Eh, Nusaima minta banyu pang bapa handak. Banyu rek papa anu haja mulakan nak. Ima kopi, kopi. Wa yakfi bi, kama qala fi daqaiq. Wa nabbaha fiha ala ziyadatil mustasna wal mustasna minhu ala al muharrar. Dan memberikan kewaspadaan lah. Siapa? Musannif. Nah, Imam Nawawi itu. Nah, atas bertambahnya pada nang mustasna dan mustasna minhu. Artinya kayu siwak tu menggunakan kayu ngapa, nang dikecualikan pakai ngapa, nang kada dapat pahala sunnahnya itulah. Nah, pakai ngapa dikecualikan sidin. Bertambahnya tu alal muharrar, melebihi daripada terdapat dalam kitab Muharrar. Bismillah. Wa yusannu, dan disunatkan pulang itu siwak tadi, lis salati, bagi orang nang handak sembahyang, li hadis Syaikhain, bagi orang, karena ada hadis Bukhari dan Muslim, laula an asyukka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin. Seandainya tidak musyakat atas umatku, jar sidin, niscaya kuperintahkan mereka itu dengan menggunakan siwak setiap hendak sembahyang. Perkara itu, perintah itu ijab lah. Nah, tapi musyaqqat. Nah, lalu sunat gugurnya. Wa taghayyurul fam. Dan disunatkan lagi basiwak taghayyuril fam ketika berubah muntung. Kaya apa berubah ini, Bas? Gini minta tisu dulu gini. Hapus gitu mata ini. Kaya apa berubah gitu? Bau. Nah, bau. Nah, sebab ngapa? Binaumin, dengan sebab guring, bebau muntung. Nah, sunat bangun guring tu basiwak, basikat gigi. Maka ada kaudulan jua sudah ini aja. Tahu ai lah. Apa lagi? Au gairihi, atau selain guring, makan jaring. Bediam ya jua, kalau sen bediam, beungut aja. Iya jua. Sekali pandir, naga. Ya kan, ampun Hamdan deh. Best lah. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam kana idza qama minal lail yasyussu fahu bisiwak. Karena Rasulullah itu apabila bangun dari malam, bangun guring, sidin menggosok mulut beliau menggunakan siwak. Ya, basiwak Rasulullah lah. Ay yudlikuhu, nah, maknanya tuh. Makna yasyussu tadi. Rawahu syaikhan. Wa rawa an-Nasa'i wa ghairuh hadisun as-siwak matharatun lil fam. Siwak itu matharatun bil fam. Ya lah. Jadi jar kita apa? Mensucikan daripada mulut lah, dari bakteri-bakteri itu. Bifathil mim ma wa kasriha mi boleh. Ma ha ay alatu tanadzufihi minar raihatil karihah. Siwak itu matharatun lil fam. Membersihkan bakteri-bakteri pang ya lah. Bakteri-bakteri. Kayak kayu arak tuh kan banyak banar mata. Membunuh bakteri-bakteri jahat di dalam mulut tuh nah. Macam-macam. Ay alatu tanzifih, maksudnya alat untuk membersihkan mulut minar raihah al karihah, daripada bau yang tak sedap. Nah, kalau kayak itu kan setiap dapat membersihkan muntung namanya siwak. Ngapakah? Sikat gigi sama aja. Jadi nawaitu an astaka. Nawaitu an astaka lillahi ta'ala atau sunnatan lillahi ta'ala. Wala yukrahu illa lis-shaimi ba'da zawal, khilaf jua pang ini lah. Dan kada makruh bersiwak itu bagi orang yang berpuasa setelah, illa lis-shaim, kecuali orang yang berpuasa setelah juhur, setelah jam 12. Itu besikat gigi makruh. Li hadisi syaikhain la khulufu famu shaim atyabu indallahi min rihil miski. Sungguh bau mulut orang yang berpuasa tu lebih wangi di sisi Allah daripada bau misik. Paham lagi maksudnya? Orang puasa tu bebau kalau muntung mat. Nah, itu lebih harum di sisi Allah, di sisi kawan bau naga. Lah, nah lalu makruh lah karena menghilangkan bau asarul ibadah itu, asal ibadah, karena di sisi Allah adalah misik. Ini hablum minallah. Bagus kada usah besikat gigi mun ikam sauranganan. Tapi amun ikam bakawan lawan urang, himai kawan tersiksa, mana muntung bau naga, awak ha pulang ya kalahan. Itu parut urang lapar sudah, himai memburiak tambah parut. Jadi kaya apa itu? Itu hablum minan nas. Nah, hablum minan nas aula min hablum minallah. Hablum minan nas dulu lah. Nang kaya itu tuh ada haja masanya ikam nang hablum minallah tuh wayah sauranganan. Nah, lagian kan khilaf jua di situ. Khilaf jua. Khilaf jua, coba ikam bawa kitab-kitab ganal tuh. Ada mana kada apa-apa setelah zawal tuh besikat gigi. Wal khuluf bidammil kha at-taghayyur wal murad al khuluf min ba'di zawal hadisi u'titu ummati, u'tiyat ya. U'tiyat ummati, diberikan umatku tuh di bulan Ramadan, fi syahri Ramadan, khamsan, lima. Nah, qala wa amma tsaniyah fa innahum yumsuna, pada waktu sore, wa khulufu afwahihim atyab indallah min rihil miski. Itu. Wa rawahul Hasan ibnu Subin masih Abu Bakar As-Sam'ani fi amalihi. Qala wa hadisun hasan kama taqaddama fi Syarh Muhadzab an hikayati Ibnu Salah an ba'da zawal wa tibatul khuluf tadullu ala talabi ibqaihi fatukrahu izalatuh. Dalam ba'da zawal. Jadi makruh bersiwak itu setelah juhur itu, walau takdiran, walau waktu takdir setelah juhur sudah. Walau lissalah, walaupun handak sembahyang itu makruh jua. Awil wudu, atau handak berwudu jua makruh jua mate batang hari. Au gairihima, atau selain daripada berwudu, selain sembahyang, inya puasa, illa li taghyiril fam bi ghairil khuluf. Nah, kecuali bersikat gigi basiwak tadi kada makruh karena perubahan mulut itu sebabnya bukan lantaran bau mulut. Nah, bau mulut lah, bau bakas ngapakah lah. Nah, bakas ngapakah? Bakas kesulitan kah ngapakah inya? Takutan kalau tataguk basiwaknya. Nah, walau ma'ahu fayusannu lahu. Walau ma'as saum, walaupun dia beserta puasa, fayusannu, maka disunatkan itu siwak lahu bagi orang tadi. Ah, sunat basiwak. Amun lantaran basiwak tu jangan bau mulut. Falau lam yahsul taghayyurun kuriha. Seandainya kada hasil bau mulut tadi, kada ada bau mulut, ya basiwak, kuriha siwak. Dimakruhkan basiwak. Nah, makruh basiwak. Kenapa? Ruju'an li aslih fihima, karena kembali kepada dalil pada keduanya tadi. Atyabu fid dunya wal akhirah, wal murad kasratu sawab alaihi li anna saum lahu ta'ala kama fi hadis. Wa dzalika fadlu kamal ulama. Terus. Wa karihil miski. Wa amma tsaniyah di bawah. Wa sadrul hadis, awal mulai hadis kene. Dan jar Rasulullah tadi ngapa? U'tiyat ummati fi syahri Ramadana khamsan. Umatku tu diberi bulan Ramadan tu lima macam fadilatnya. Ammal ula, yang pertama, fa innahu idza kana awwalu lailatin min Ramadan nazarallahu ilaihim wa man nazarallahu ilaih la yu'adzibuhu abadan. Apabila awal malam Ramadan, Allah memandang kepada mereka itu hamba. Barang siapa yang sudah dipandang Allah, Allah kada mengazabnya lagi selama-lamanya. Nah. Tapi puasa inilah. Awal lailatin, awal malam. Orang nang basahur, kada sahuran tadi jua. Wa amma tsaniyah, adapun yang kedua, fama dzakarahul musannif, sudah tadi diataskan. Orang nang bersiwak, mulutnya di sisi Allah lebih harum daripada misik. Wa amma tsalisah fa innal malaikata, maka malaikat tastaghfiru lahum fi kulli yaumin wa lailatin, memintakan ampun lawan hamba nang berpuasa tadi siang dan malam. Untungnya lah, dosa malaikat kan minta ampun. Ini dosa kita lawan Allah Ta'ala lah, mun dosa lawan makhluk minta rela jua lo. Wa amma rabi'ah, dan adapun yang keempat, fa innallaha ya'muru jannatah, Allah memerintahkan surganya, fa yaqulu laha, "Ista'iddi wa tazayyini li ibadi." Ayo, bersiaplah engkau dan berhiaslah engkau, wahai surga, untuk mempersiapkan untuk hamba-hambaku. Usyiku an tastarihu min ta'bid dunya ila dari karamati. Aku menghampirkan bahwa hampir ingin aku, jar sidin, bahwa hambaku itu mereka beristirahat dari payahnya, capeknya di dunia dan menuju negeri kemuliaan, yaitu akhirat, surga. Wa ammal khamisah, nang kelima, fa innahu idza kana akhiru lailatin min Ramadan ghafarallahu lahum jami'an. Bila malam ke-30, Allah ampuni barataan dosanya. Lalu faqala rajulun, "Ahiya lailatul qadar?" Malam itu qadar kah itu ya Rasulullah? Qala, "La. Alam tara annal amal ya'maluna Annal ummal tu ummal bacanya. An jama amil. Amil orang nang beramal, amilani ummal. Malam Lailatul Qadar kah ya Rasulullah jadi diampuni barataan umatku tuh, umat sampian tuh? Kada, jar Rasulullah. Ikam kada tahukah? Kada memperhatikan annal ummal, bahwasanya mereka-mereka para pekerja, ya'maluna, mereka tuh bekerja. Fa idza faraghu min a'malihim, bila mereka selesai pekerjaan mereka, wuffu, mereka disempurnakan. Napa sempurnanya? Ujuruhum, ujurahum, akan pahala-pahala mereka. Ya. Yaitu malam ke-30, ke-30 kada sing dusaan lagi. Nah, kada sing dusaan lagi. Makanya Id, ya kalo, hari raya itu. Nah, jadi nukar picun larang sini. Tasakuran situ, ya kalo. Tasakuran. Tasakuran. Tasakuran apa? Syukur nih bahwa seorang sudah diampuni dosa-dosa. Nang dahulu nang kada sing puasa empat jua inya. Ya, tetap ya sunat jua lah. Tapi asa kadada momennya tuh nangapa dirayaakan tuh ya kalo. Ya nyari tuh. Mun dibari urang, ah kada, asa kada sapala lah, baik nukar seorang, kaluarakan duit behimat. Kaluarakan duit. Ya kan kahihimungan tuh ya lah, urang kahihimungan tuh mah kada sadar lagi berapa habis duit. Nah, kaya itu kalo. Nah, jadi urang kahimungan kahimungan kada habis, kada hakun habis duit, sakali lantar kada habis duit, kahimungan ada jua. Mun kita kahimungan tuh ikam, yaumul apa, hari surur tuh, yaumul surur tuh, kada sadar lagi, nah, papai duit. Itu. Bismillah, keluar pulang nah. Wat tasmiyah. Nah, situ kita. Belum lah. Oh, lihat 18.20. Ya, 17.4, 17.20 lah. Wat tasmiyah situ kita. Dan batasmiyah awalahu, awal wudu, panjang nah situ kita. Bismillah bahasa kita kali, batasmiyah kangaran pang lah.